Pag ganito, Ba? Galing! sabihin mo, hi mama. Mi, sabi mo, hi mama. Hi, Mama. I love you, mama. I love you, Mama. I love you. I love you. Asan ka? Asan ka? Nasaan ka, sabihin mo? Asan ka, be? Asan ka, Bill? Hindi, nasaan ka? Uy, asan ka? Sa Bulacan po. Be, Kaila ako. sabi mo, bye-bye. Bye-bye.